Tini uchih ha Borsora High School ni keha kaukma ktor himba khupo ktor kasa ye phai ha. Nrao joto bo video no nuh khe si ye lamai khna. Lai thanngnai koyek mas skang wo bo Borsora High School ni keha KGBV hostel kta tangmo, boro wo lintel wo rod kroi, lintel wo ring kroi, bodei khe ye samung tangmo nrao ni buskang wo, aini camera ni buskang wo nrao no ang joto no phnuh ha. Abo ni yakgu wo abo samung no kaham khe ye uchih brao buphai ye ma tang snam ha. Are ong mi bodei khe ye nini tangpaimo rao no buphai ye tang snam ma tong pho no, boro ni je daitto mai ye tongnai rao, brao se nai ye sa ya zaga wo, ang tini yo aini bektigoto ang thanng ye nai ye sa tongmo, aini sahka wo onek brouh ham ya pho no ong khna. Bo se samung kaham no nai ye san thanng thing yo, aini sahka wo hamya choung ye tong pho no, bini baoh ye kromo se ong nai hing ye ang uaingsouh ye no ang tini boro bar bar phai ye nai ye tong ou. Watoi ni jora wo ang thanng ye hostel visit khe ha. Hostel visit khemo ni somoi khe nuh ha, nouhsing yo se toi kchom. Nouhsing yo se toi kchom bodei khe ong ye tong ha. Borsora High School ni KGBV hostel. Aboro wo chung joto si ou, sat dalai sahka le kraing ong tongma zaga wo watoi se ksi ong ye toi krai ye tong ou. Khe toi krai ye tongmo abo le brekhe krai, bo samung to already complete ong ye thanngmo sei. Complete ong tong khe ba boro kraing ong tongma aboro brekhe toi ksi ong ye tong. Khe bo toi ksi bodei se ong ye tong ha hing khe, bo nini satro rao boro phai ye baihsemo ni yakgu khe, bo wak wak kaoh ye krai nai, bodei hing ye no ma choung ou. Mami lai thanngnai yo keha KGBV hostel kchamo pho no nuh ou, aboro wo kaoh ye kraimo. Taoh wo abo dei kheno uchih ha hostel ni toi kchom khlai ye kaoh ye kraima ni hawang khe nuh ye tong ou, bo nai ye nai di. Khe bo thaoh ya, tini yo uchih ha tre samung hamya no proman maiphi ha. Bo ong ha nini jekuno building tangnai khe aboro wo nini concrete ongba nini hloung abo nang ou. Nangmo se concrete ita third class rao bai se concrete khe ou hing ye chung khupo mai ou. Waiha pho no chung khna ya khou nini block ni concrete touh mi hing ye. Khe bo Borsora High School ni KGBV hostel wo khe block ni se concrete touh ye tang ye tongmo tini yo uchih ha chini camera ni buskang wo kasa ye phai ha. Nai di hing bo, bo ita pho no, ita rui bai no touh ou. Abo zaga wo nini block no se touh ye concrete snam ye tong mi. Bo Borsora High School ni keha KGBV hostel tang thing yo. Bo tangmo wo tini yo chini Dasda RD block ni BAC chairman bung pho no bung visit khe phuh wo bo khroh khe bung pho no nuhphai ha. Khe bung pho no bo no le ongmai ya, bo bai samung ma tang ya hing ye tini brao no sa ye khuinang ha. Khe taoh chung chini bromnang BAC chairman bai ro kaukma salai nai nai. Bung le bo block bai samung tang ye tongmo no le brekhe ma tongphi, ba bung le bo samung no le kaham hing de chung, chung nrao ni buskang wo, joto ni buskang wo kaukma salai nai, nrao khna ye nai di. Khe ta nung tini bo hostel wo phai ye bo je concrete no ada block bai khe ye, block no se concrete banai tongmo nuhmo nching yo nung brekhe jora wo bo no kaham hing ye uaingsouh sisa sa khna. Bari khakchang ha, tini yo ang bo hostel kta je tangmo no visit khe nai khemo nuhkla wo, boro wo bo block bai bo ni concrete misa ye dalai di amo rao ang nuhphai ha. Bo no ang mistori no sa kheno tha, ang onurodh khe ou brao no, mistori, tikadar ebong nini contractor. Ta no sa ang onurodh khe ou, mane jahate, mane bo no kaham khe nano panda wo. Ma khe bo block bai le bsa thike nai bo. Nini concrete bai block misa ye jodi se nini dalai ri khe nouh thike ya ongmai ou. Khe bo je taoh wo nuhmo nching yo bo block no no concrete touh wo ha. Khe bo block ni khui ya bo concrete le bo thik thik concrete touh mani ita ni poriman khe de nuh ba bo no 2 number ita khe de nuh. Bo le touhmo le soman khe touh de ou. Bo ita ba First class de ba third class de klái ni bo ita? Ita le first class no, kintu are pho block dalokmo, bo block le bo le first class no tha ya. Ita le first class no, block dalok mi bo ong ya, khe bo no ang khe no tha ha. O, edi ai. Ai. এটা তো ভালো সুন্দর করে বাসিয়া আপনারা দালাই দিবেন। তারা আমি কই, এটা আমি তারারে কইছি ইটটা ভাঙবার লাগি। তারা ভাঙছে, নিশ্চয় ইটটা শেষ হইছে। পরে ব্লক ভাঙা লাগাই দিছে। আমি আইয়া নিষেধ দিছি, আমি সব ফালাইছি আমি। কিন্তু আমি আরো দ্বিতীয়বার আইবো, দ্বিতীয়বার। Bo no se, bo block no se concrete touh ni. Bo block no concrete touh ye nai di nrao. Boro wo, ini akhe yo ang waiha visit phai ha boro, ang visit naiphai phuh wo, bo concrete brong kchu sei. Bo, taoh khe bo ekdom kom khlai tha. Khe bo bai brang kam tang ha. Khe bo brekhe jora ong nai. মানে আপনার ঠিকাদার, ম্যানেজার, কন্ট্রাক্টর, সবাইকে আমি অনুরোধ করি, যার যে বাড়ি ঘরে যেটা কাজ করে, এইভাবে সুন্দর করে, সুন্দর করে কাজ করবেন। পরবর্তীকালে মানে এই সব করে দেখেন, যেটা আপনার এই যে পাবলিক আপনার উপরে মানে হ্যারাসমেন্ট, মানে আমি পাবলিক মানে রিপ্রেজেন্টেটিভ হিসাবে আপনারা আমি বিনম্রভাবে অনুরোধ করছি, কিন্তু যাতে আবার মানে দ্বিতীয়বার দুই নম্বর দেখাবেন না। এটা দাদা কোনো দুই নম্বরই না, এটা তারা মিক্স করে দিছে। না, না, বাসিয়া। এটা বাসিয়া ফালা। এটা বাসিয়া ফালাই দিছে।